Ti Masakbayan. Ti napalabas, maasar ni Ruben idi saan a pinastrek ti guardia idi napan idiay mansion. Kabayatanna, impa-freeze ni Charles ti bank account ti negosiona tapno saan a makairuar ni Ruben iti kuarta. Iti maysa nga aldaw nga adda iti therapy room da Charles ken Gertrude, naiyaddang ni Charles ti sakana, naragsakan ngarud dagiti dua. Iti met panagpasiar ni Amy iti mansion, masdaaw da Charles ken Amy, kasta met ni Gertrude. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Baro nga Agsapa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sika ti boss ti gayyemko? Ha? Amy? Sika ti gayyem ni Gertrude? Agam-ammokayo? Isu ti nurse ko idi naospitalak idiay siudad. Ah, kasta kadi? Kunak la ketdin no ania. Uy, kumustakayon, sir? Nabayag a na-confine kayo idi idiay ospital. Kastoy, nabayag a naka-wheelchairak. Nadangran ngamin ti duriyo, isu a na-paralyze ti bagiyo. Ngem ita, makatakderkayon. Dayta ket babaen iti anus ti gayyemmo a ni Gertrude. Ay na, congrats, gayyem. Saanka la ngamin a nurse, no di ket therapist. Isu a natulongam ni sir. Sapay koma ngarud, ta makapagnanto met laeng ni sir a kas iti sigud. Awan ti imposible no la ket ta buyogan iti kararag. Awan kadi ti maitedmo kaniak a kuarta? Kasapulak ti kuarta. Ay, awan ngarud, ta naka-freeze ti account ti negosio. Nga uray adda iggemmo a pammalubos ni boss. Impakitak ti authorization. Ngem imbagada a bilin kano ni Baldado. Inyawagna kano nga i-freeze ti bangko. Malasta ngarud. Kunak no pagsayaatam ti panangballaagmo iti caregiver. Saan met? Dagiti immuna a caregiver, nabutbutengko ida. Isu a pimmanawda. Ngem diay caregiver na ita, pulos a saan a nakigtot. Awan bubutnganna. Uy, ad-adda ketdin, ta saanak payen a makauneg idiay mansion. Mangpanunotta iti wagas, tapno agsubli ti sigud a panagtalek kenka ni boss. Diay palubosannaka a mangiruar manen iti kuarta ti kompania. Mami, nakapanaw kadin ni Ninang? Saan kadin nga agsubli pay ditoy? Umayto manen, anak. Mapan manen agtrabaho idiay ospital idiay siudad. Ay, dimo kadi met kayat ti mapan idiay siudad, Mami? Ditoytayon, anak. Kasla siudad met laeng ditoy. Kayatko met ti mapan idiay siudad. Ania kadi pay ti sapulem ditoy, anak? Addatayo ditoy mansion. Nalawa pay ti pagay-ayamam a hardin. Ha? Wen met ketdi a, Mami. Ay, sige, Mami. Ta innak pay agay-ayam idiay hardin. Sige, anak. Ay, ti anakko. Inosente pay laeng a talaga. Sir, apay a makapungpungtotkayo? Adda kadi parikut? Kunakon ket, ni la ketdi Ruben ti nangballaag kenka babaen iti text. Ha? Pagkunaanyo, sir? Agpadada iti apelyido ti nakaregister nga akinkukua iti SIM card a naaramat. Dayta laeng, ta menor de edad ti akinkukua. Kaawatan ngarud nga inusarna ti cellphone ti menor de edad, sir. Talaga a kasta. Ti kayatna ket saanak a maimbagan tapno agballigi iti madi a planona. Nagdakesen. Ania ita ti aramidenyo, sir? Saankon a pagtaktakan iti oras daydiay a tao. Inton makapagnaakon, mapanak idiay opisina ket papanawak idiay. Kasano no dina kayat ti pumanaw? No dina kayat ti pumanaw, damagek no umikkat a sitatallugod wenno idarumko. Nagawan bain daydiay a Ruben. Kasinsin pay met ngarud ni boss. Ammom kadin ti inaramidna, Manang? Addaak itay idiay library nga agdaldalus. Ngem, diyo nadlaw. Kayatmo a sawen? Nangngegmo ti imbaga ni boss itay? Wen, imbag a ta nasingpet ni boss. No sabali laeng, indarumdan. Dina ngamin kayat a mataktak ti orasna. Kaykayatna ti agwatwat tapno makapagnan a naimbag. Sabagay a, maymayat no ti pannagnana ti intunarenna, tapno masdaawdanto inton agparang idiay opisina. Dayta ti tartarigagayan ni Sir, ti makapanen idiay opisinana. Kalpasan dagitoy ipadalanko nga electrotherapy iti bagiyo, aginanakayo. Kalpasanna, irugitayo manen ti pannagnayo. Matungpal, Madam Therapist. Kasta, agtungpalka tapno daraska a makapagna. Agtungpalak iti amin nga ibagam tapno maimbaganakon. Dayta ti kuna ni Dick. Ha? Imbaga ni Dick dayta kadakayo, sir? Isu ti imbagana, idi nakitana a nakatakderak. Agsingsingpetak kano tapno maimbaganak. Ala, nagloko daydiay nga ubingen. Nagtured a nangibaga iti kasta kadakayo. Kanayonna siguro a mangngeg kenka, isu a tinuladna. Sabagay, dayta ngamin ti kanayonko nga ibaga no agsakit. Ibagak a mangan ken saan a naalikuteg. Ket agtungpal met iti amin nga ibagak. Isuronak man nga agluto, Manang Silvia. Adda dagiti lutom a saanko nga ammo. Nalaka laeng ti agluto, Basang. No la ketdi ta interesadoka nga agsursuro. Uray saanmo a suroten amin nga ibaga ti agluto. Mabalinka nga agpartuat iti bukodmo a recipe. Kitaek ti panaglutom, tapno adda pagtuladak. Tapno kanayonkayo a matulongan ditoy kusina. No la ket interesado ti maysa a tao, daras makasursuro. Interesadoak, Manang. Asino kadi met ti nakasursuroanyo nga agluto? Nagbasbasaak iti libro nga ayan dagiti agduduma a recipe. Kasta man met ngarud ti aramidek? Wen, balasangko. Iti kasta nga aramidem, makasursuroka nga agluto. Ha? Ania ti kunayo, Nana? Ni Ana ti nagluto kadagitoy? Wen, pinagpraktisanna nga inluto. Nalaingka ngarud no kasta. Practice pay laeng daytoy, a? Mabalin kadi met laeng ti lutok, sir? Mabalin. Ta kankanentayo metten. Nalaingka met gayam. Nalalaing ni manangko Gertrude nga agluto, sir. Ha? Diyo ibaga a siakto met ti agluto. No kayatyo, agsisinnublattayo nga agluto. Puerakami ken ni Dick, a. Saanmi nga ammo ti agluto. Saan a bali, sir, ta tumulongta a mangan. Ita laeng nga makitak amin dagitoy ipappapirma daydiay a Ruben. Kitaek man, sir. Ha? Puro kuarta ti kayatna nga iruar. Rupat kuarta a talaga daydiay a Ruben. Saankan a paapektar. Masapul a makapagnaka a dagus tapno makapankan idiay opisinayo, sir. Ikagumaak, no la ket kabaalakon, mapanta a dua idiay opisina. Ha? Itugotnak, sir? No kabaalakto, saan a caregiver ti masapulko, no di ket assistant. Ni Sir Ruben ti kasapulam, sir. Saanko a kasapulan ni Ruben. Asino ti isukatyo kenkuana? Sika. Ha? Ammok a nalakaka a makasuro, ta nalaingka. Ita ta nalaingkayon a magna, sir. Kaanoka kadi a mapan idiay opisinayo? Inawagakon ti abogadok. Alaenmi amin ken ni Gertrude dagiti papeles nga ipappapirma ni Ruben. Mangipakita a kuarta laeng ti al-almanenna. Ania ngay ti aramidenyo kenkuana ita, sir? Pagpiliek no ag-resign wenno idarumko. Agpatingga ngarud ti kinalaingna no kasta, sir. Ti saan a napudno iti trabaho, mapukawanto. Sapay la koma, Ta awanto ti parikut inton makapankayon iti opisinayo, sir. Saan a bale. Kaduak da Gertrude ken ti abogadok. Imbag la ketdin. Ta saan a kas kadagiti immuna a pimmanawda idi binutbutengda ida. Agpayso dayta, manang. No pimmanaw a dagus ni Gertrude, saan koma a kastoy ti nagbanagak ita. Saanak pay koma a makapagna. Ay, wen a, sir. Addakayo pay la koma iti wheelchair-yo agingga ita. Awagem ni boss. Ibagam a mapanka idiay mansion ta ipapirmam ti tseke tapno makairuarka iti kuarta. Awan amin ti mausar ditoy opisina. Wen sa nga agpayso. Ania ngata ti pangay-ayok tapno pirmaanna ti kayatko a pirmaanna? Pirmaanna pay koma ti pammalubosna a sikan ti mangimanehar iti negosio. Ket no mapirmaanna, siakon ti manager. Maaramidko amin a kayatko nga aramiden. Ken, mairugita metten ti manglawlaw iti kayatta a pagpasiaran. Agpanunotak man ketdi iti ibagak tapno maallilawko ti loko. Sige, tulonganka nga agpanunot. Tita, no maimbagan kadi ni Sir, papanawennatayon ditoy mansion? Pagkunaam met a papanawennatayo. Digusen kadi pay ni Mami, ket makakuti metten ti imana. Ha? Ay, kasano nga agpayso? Amangan no agsublitayo iti boarding house-tayo. No ngay addan simmublat iti boarding. Saantayo koman a pumanaw ditoy mansion, tita. Ngem awan mabalintayo, ta makipagnanaedtayo laeng ditoy. Ania ngata no kiddawentayo ken ni Sir a ditoytayo laengen nga agboarding? Ah? Ay, diak ammo no mabalin ti kasta, Dick. Ibagamto ken ni Mamim no rummuarda idiay therapy room. Kanayon met ngamin a mapan idiay library ni Sir. Idi simmurotak, ket adu a papeles ti sangsanguenda ken ni Sir. Nakasaganaka kadin a mangawag ken ni Boss Baldado? Padasek no ania ti kunana. Ibagak nga importante ti ibagak tapno pastrekennak ti guardia. Sige, ibagam nga importante tapno mapilitan a mangpastrek kenka. No dina pay la pirmaan ti papeles, amangan no adda maaramidko kenkuana. No dayta ti kasapulan tapno matagikuata ti negosio, apay ketdi a saan? No dayta ti ultimo remedio, aramidek. Idi pay koma nga inaramidmo. Ita, naka-freeze ti bank account. Masuronak. Ta pati dagiti tseke a pirmaanna tapno makairuarak iti kuarta, awanen. Dinakon ikkan iti tseke. No umawag ni Ruben, sika ti mangsungbat. I-loudspeaker-mo tapno mangngegko ti ibagana. Apay kadi, sir? Amangan ngamin no damagenna no apay nga adda kaniak ti cellphone-yo. Pagparangam a kimmaro ti kasasaadko tapno saan nga umay ditoy. Ah, maawatakon ti kayatmo a mapasamak, sir. Dida namnamaen a dandanita a mapan idiay opisina. Talaga kadi a kaduanak no mapanka idiay opisina, sir? Nakadesisionakon, Gertrude. Maymayat no sika ti agbalin nga assistant-ko. Talaga kadi a siak ti pagbalinenyo nga assistant, sir? Nalipatam kadin ti imbagak a suroanka? Mamatiak a nalakaka a makasuro, kunak manen. Agyamanak iti panagtalekyo, sir. Maysaak a nurse? Agbalinak nga assistant ti maysa a negosiante? Addanto pay saan a nakaadal, ngem nadur-as ti negosiona. Hello? Asino kadi daytoy? Apay nga adda kenka ti cellphone ni Insan? Dina masungbatan ta kimmaro ti kasasaadna, sir. Ha? Ne. Aniat kayatmo a sawen a kimmaro? Tumangad kadin iti barsanga ni Insan? Ha? Unay met daytan nga ibagbagayo, sir? Isakitmo kadi ti amom a Baldado? Ken maysa, apay a pinaguardiaanyo ti mansion? Kua ngamin, sir. Adda managdakdakes a kayatna a takawan ni sir. Agsigsigurado laeng ni sir. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Baro nga Agsapa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.